Halo guys, kali ini kita lagi berada di Kembang Bawang. Ini salah satu tempat favorit gue makan nasi goreng kecombrang guys. Ini lokasinya seperti ini ya guys. Ya memang tempatnya nggak gitu besar karena banyak banget orang datang ke sini makan sebentar langsung kabur ya guys. Ini dia makanannya guys. Bisa teman-teman lihat langsung di sini. Dan untuk harganya juga nggak terlalu mahal ya guys. Tapi jangan khawatir, nasi goreng kecombrangnya juga mantep banget ya guys. Ini dia contohnya nih guys, gue order nasi goreng kecombrang dengan daging asap dan pete guys. Jangan lupa mereka juga nyediain acarnya. Waduh, mantep banget nih guys. Teman-teman harus nyoba ya guys. Ini salah satu favorit gue di kawasan Alam Sutera guys. Wah, kerupuknya sampai ketinggalan guys. Untuk minumnya teman-teman harus cobain badak guys, favorit gue. Cus, langsung kita cobain guys. Minuman badak rasa sarsaparilla. Langsung kita coba guys, nasi goreng kecombrang dengan bawang, dengan acar, dan jangan lupa petenya guys. Teman-teman harus nyobain nih guys, ke Kembang Bawang di lokasi